Dès la fin de l'hiver, la forêt s'anime et les chants d'oiseaux éclatent de toutes parts. Puissant et mélodieux, le chant de la fauvette à tête noire résonne dans la futaie. Que serait la forêt sans les voix du coucou et du loriot qui nous annoncent l'arrivée du printemps? Mais le rouge-gorge, lui, chantait fièrement depuis déjà plusieurs semaines. Il est intarissable. Musique douce, musique d'ambiance, tourterelles des bois et mésanges charbonnières entament un duo. C'est du sommet d'un arbre que descendent les longues modulations d'un Puyo phytis. Plus vigoureuses et sonores sont les trilles du pinson. Une buse plane au-dessus des grands arbres et jette son cri plaintif. La petite mésange bleue ne se tait pas pour autant. Elle sait bien qu'elle n'a rien à craindre du grand rapace qui cherche quelques rongeurs. Plus loin, la forêt s'épaissit, et ce sont les geais et le pivert qui mènent grand tapage.
Mais la nuit tombée, des voix inquiétantes remplacent les chants mélodieux. Dans ce petit bosquet, habité par une famille de chouettes hulottes, les jeunes s'excitent au retour des parents, qui ramènent sans doute une proie intéressante. Dans la plaine, les voix nocturnes sont plus douces. La chouette chevresse n'est-elle pas tellement nostalgique? La voix du hibou, petit duc, ne résonne-t-elle pas merveilleusement au milieu des rochers? La plaine est le domaine des alouettes. Les unes chantent en vol, telles ce coche vie dont l'inspiration semblait inépuisable. D'autres, comme l'alouette Lulu, préfèrent se percher sur un arbre. Se confondant avec la couleur de la terre, les perdrix grises, qui rappellent, restent invisibles, mais sont toutes proches. Plus mélodieux est l'appel répété de l'Eudicnem, qui s'envole en chantant, et sa voix se perd lentement dans le silence des grandes étendues. Gais et enjoués, les chardonnerets aiment les grands arbres qui bordent les ruisseaux.
Le rossignol est aussi attiré par l'eau qui coule vers l'étang. Il reste caché au creux du buisson, d'où émane ce chant si réputé. Au bord de l'étang, dans les roseaux, ce sont les trilles claires du râle d'eau. Un autre lui répond par ses grognements grotesques, auxquels il doit sans doute son nom. Sur l'eau, ces rires aigus sont les cris des grèbes castagneux qui se poursuivent. Au-dessus d'eux, dans les arbres, les aigrettes garzettes ont établi leur nid. Elles conversent calmement à leur manière. Quelques mois plus tôt, d'autres chanteurs de passage occupaient ces étangs. Les petites sarcelles d'hiver se reconnaissaient à leur appel flûté. Un couple de cygnes sauvages s'attardait avant de remonter vers le nord. Leur pariade s'accompagnait alors de grands coups de trompette discordants. Même le rivage marin peut être agrémenté de sons mélodieux, tels les sifflets des chevaliers gambettes. Plus curieux sont les cris des mouettes tridactyles. On dirait même, par moments, des enfants qui pleurent. Et plus étranges encore sont ces grincements et ces soupirs des puffins qui rentrent au terrier la nuit, après une longue journée de pêche en mer.